Asa man imong OBR? Ang gasol. Ang gasol. Wala po ko yung kwarta yun. Kahit po ko break kuhan ba? Katong inflatable ba? Katigom ko, kahit po ko biya. Ayun din ba na? Ayun din eh. Oh, nawala akong balikan. Wala. Ah. Atakan to? Dito ako maligo ulan dito ako maligo sa Jazz. O Diyos? Tusok kayang ulan, kato na ako maligo. Ay, dili. Bakit na nag-gas? Tato, alas 4:05. Hinabot ang doon Kaya ang power ng Jazz, okay. Gabi, look up. Hadlo ko na kayo. Hindi na ko na wak-wak sa tingit-tingit. Ito kayo, nag-Santa Maria, may nagabihi, may nagbiyahe na. Look up, ay, wagi, nasa isa ka suga ba? Wala. Naligo. Bro. Back up, I'll take you on. Headstrong to take on anyone. I know that you are wrong. Headstrong, we're headstrong. Back up, I'll take you on. Headstrong to take on anyone. I know that you are wrong, and this is not where you belong. That's over. I see your motives inside. Decisions to hide.